Yn gyntaf, ar am. Reit, da ni yma yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth, a dyma o'n blaen ni, a da ni'n anhygol o freintiedig. Mae gennym ni un o brif drysora'r llyfrgell, un o brif drysora'r genedl, os o'n i'n dweud, sef Llyfr Gwyn Rhydderch. Daethon ni'n ynglyn â y rhyfeddod yma. Wel, yn union, un o brif drysora'r genedl Gymreig, y llawysgrif hon. A llawysgrif ydy hi, wedi cael ei chreu gyda llaw. Mi greuwyd y llawysgrif hon o gwmpas y flwyddyn 1350, tua chanol y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mewn mynachdy, nid pell o fyma, mynachdy Systersaidd, Urdd y Systersiaid, math o fynach oedden nhw, mynachdy Systersiaid yn Ystrad Fflur. Mae'n debyg ar gyfer dyn o'r enw Rhydderch ab Ieuan Llwyd, felly Llyfr Gwyn Rhydderch, dyn ni'n galw hi. Gwyn, achos lledar gwyn oedd ar y clawr yn reiddiol lle da. Ac mi oedd Rhydderch yn uchelwr. Ti'n gwybod beth oedd uchelwr? Uchelwyr oedd y dosbarth. Wrth gwrs. Cymdeithasol pwysig yng Nghymru lle da. Y gorthrymwyr, Jerry. Wel, ie. Ar ôl y dosbarth cymdeithasol Cymreig, ycha ar ôl diwedd oes y tywysogion. Felly mae Rhydderch yn uchelwr da, yn byw ym Mharc Rhydderch, yn plwy Llangeitho, ac mae'n debyg bod mynaich Ystrad Fflur wedi creu y llawysgrif ar ei gyfer oedd o'n i'n noddi yn gysylltiad pwysig rhwngtho fo a'r mynachdy. O ran ei chreu, mae'n bwysig cofio, mi oedd llythrennedd, mae'n derm pwysig llythrennedd, mae'n golygu y sgil elfennol o ran darllen ac ysgrifennu, a mi oedd llythrennedd yn sgil eitha prin yn yr oesau canol, ond ychydig iawn o bobl yn yr oesau canol yn gallu ysgrifennu. Mae o'r rhan fwy o'r boblogaeth yn anllythrennog yn methu ysgrifennu. Mae fel heddiw, fel hedfan y wyren. Dyn ni'n gwybod bod y bobl yn cymdeithas sy'n gallu neud o, ond mae'n sgil eitha prin a gwerthfawr. Felly mi oedd y gallu ysgrifennu yn beth prin iawn, ac mi oedd creu llawysgrif fel hon yn waith hynod drud. Mae'r tudalennau wedi gwneud allan o femrwn, croen anifail, dafad neu ddiwch neu lo, oedd rhaid lladd yr anifail, trin y croen, a'i droi mewn i fath o bapur. A mae hwnna'n ddiddorol, fel rwy'n sydd ddim yn gyfarwydd â dogfenna fel hyn, pan oedd ni'n jyst yn troi'r tudalennau rwan, oedd na dwll yn y tudalennau, oedd yn amlwg yn dwll yn croen yr anifail. Felly oedd yr holl broses o greu llawysgrif fel Llyfr Gwyn Rhydderch yn broses hynod drud, oedd yn costio lot o adnodda, ac felly mae'r cynnwys yn hynod bwysig, mi oedd y cynnwys yn bwysig i pwy bynnag oedd wedi greu. Mae hefyd o ran amgylchiadau greu, dyn ni'n gwybod, mae pawb yn ysgrifennu mewn ffordd wahanol, bod mynaich mewn mynachdy yn cael ei dysgu i ysgrifennu'n rheolaidd, eto ydych chi'n gallu adnabod llawysgrifen yr unigolyn. Felly, dyn ni'n gwybod bod yna rhyw 5 o fynaich gwahanol wedi cydweithio i greu y llawysgrif yma. A mewn scriptorium yw'r gair Lladin, ysgrifenfa yn y Gymraeg, ysgrifenfa, y rhan o mynachdy lle oedden nhw'n creu llawysgrifa. Felly, gallu dychmygu rhyw weithdy efo'r mynaich wedi cael hyfforddiant arbenigol yn gweithio yn yr ysgrifenfa, yn cydweithio, yn creu y llawysgrif hon ar gyfer Rhydderch. Ac un o pethau sydd eto fel lleigwr, dwi'n edrych ar hwn, mae'n anodd iawn i rywun fel fi sydd ddim wedi cael ei hyfforddi yn darllen hwn, jyst i wneud unrhyw synwyr o'r testyn. Mae'n mor fychan i ddechrau fo, mae'n mor... Yn amlwg, mae yna oel, trael, amser arno fo. Mae yna ddwy golof yn yr bob tudalen i gael gymaint a phosib o destyn i fewn, gan i fod y mor werthfawr yr holl beth. Mae'r syniad bod yna rwy'n yn gallu gweithio allan bod yna 5 o bobl wedi sgwennu hynna. I fi jyst yn rhyfeddol. O, mae wych, dydi, hollol. A wedyn o ran cynnwys Llyfr Gwyn Rhydderch, wrth gwrs, dyn ni yn ei drafod, oherwydd ffaith bod chi'n astudio un o chwedlau'r Mabinogi, chwedl Branwen, ferch, Llŷr, Ail Gainc y Mabinogi. Felly mae'n cynnwys Pedair Cainc y Mabinogi, a rhai o'r chwedlau brodorol eraill, ond hefyd mae'n cynnwys straeon wedi'u cyfieithu i'r Gymraeg o ieithoedd eraill, o hen Ffrangeg. Mae yna chwedlau am
Carlo Magno, Charlemagne, o Ffrangeg wedi cyfieithu'r Gymraeg. Mae yna destunau crefyddol hefyd, y pethau straeon o'r Beibl ac yn y blaen. A pethau, beth ni'n galw yn straeon apocryffaidd, hynny maen nhw'n straeon am gymeriadau'r Beibl, ond dyn nhw ddim wedi cynnwys yn y Beibl hun. A mae'r un o'r straeon apocryffaidd, un o'r straeon crefyddol sy'n Llyfr Gwyn Rhydderch, yn hynod berthnasol wrth ni drafod chwedl Branwen a'r Mabinogi. Achos teitl y testyn hwnnw yw Mabinogi Iesu Grist. Right? Hanes plentyndod Iesu Grist. A fel ar ddiwedd chwedl Branwen, fel ar ddiwedd pob un o Pedair Cainc y Mabinogi, mae'n dweud, felly y terfyna'r gainc hon o'r Mabinogi. Dyna pam dyn ni'n galw Branwen yn Ail Gainc y Mabinogi a term Pedair Cainc. Felly y terfyna'r gainc hon o'r Mabinogi. A dyma destun arall yn yr un llawysgrif sydd yn hollol wahanol, nid chwedl Gymraeg frodorol, ond testun crefyddol am blentyndod Iesu Grist ynddo. A Mabinogi Iesu Grist. Mae'n awgrymu bod Mabinogi rwys ddim yn gwneud a hanes plentyndod. Mae'r ffaith bod yna gyfieithiad i'r Gymraeg o'r Ffrangeg yn hwn. Dwi'n meddwl hefyd yn... Dwi'n gwybod bod ni eisiau siarad am o'r Ffrangeg, o'r Lladin. Mae'n dangos pa mor ryngwladol mewn ffordd o diwylliant Gymraeg reit o'r cychwyn yn dydi. Yn union. Ac hefyd, wrth gwrs, pan dyn ni'n astudio chwedl fel chwedl Branwen, mae'n bwysig cofio bod ni'n cymryd y testun hwnnw allan o gyd-destun y llawysgrif sy'n cynnwys, llyfrgell mewn un gyfrol i raddau, be oedd y noddwr gwreiddiol Rhydderch eisiau gael. Ac wrth gwrs, oedd o eisiau darllen Pedair Cainc y Mabinogi a chwedl Branwen yn ei plyd, oedd o eisiau darllen pethau eraill, pethau wedi cyfieithu'r Gymraeg o'r Ffrangeg ac o'r iaith Ladin ac yn y blaen. Felly pethau chwedlonol, storiol, hanesyddol. Mae yna bethau eraill yn y llawysgrif hefyd ar wahan i'r chwedlau'r straeon. Mae yna restrau o drioedd, oedd o'r hen Gymru'n hoffi dosbarthu pethau fesol tri, ac mae yna gasgliad o ddiarhebion, dywediadau Cymraeg, fel i'r pant ar hed y dŵr ac yn y blaen, pethau dyn ni'n dal i ddefnyddio yn y Gymraeg wedi. Mae yna gasgliad o ddiarhebion. Felly mae yna bob math o ddysg yma yn ogystal â chwedlau a straeon. Felly mae'n dryso'r rhyfeddol yn ei heddiw, ond mi oedd yn hynod werthfawr yn yr oesau canol. A hefyd, jyst yn meddwl amdano fo, cael i'w lunio yn Ystrad Fflur ar gyfer dyn o Langeitho. Ia. A dyma ni'n Aberystwyth. Ond felly, mae hynny'n rhan neis o'r stori, ond hefyd, mae'n tanlinellu rhywbeth ynglyn â pa mor ryngwladol o diwylliant Cymru. Ti'n meddwl am rola fel Ceredigion, fel rola falle llai cosmopolitan yn yr oes diwydiannol, etc. Right? Ond dyma chdi'r math yna o diwylliant yn be da ni'n rwan yn ystyried yng nghefn gwlad yn hollol Cymru. Mae yna rhywbeth, dwi'n cael yn hynny at edrych yn efo trwy'r amser. Na, dwi'n gwybod na i ddim. Fydd na security guards yn neud ar ymhen i. I ni'n yseithi gan y sniper sy'n fyr. Ond o ddifri da, mae'n dryso'r rhyfeddol. Ond hefyd, mae'n bwysig gwerthfawrogi faint mor ffodus yn ni bod y llawysgrif werthfawr hon wedi goroesi da. Achos dy'r rhan fwy o'r llawysgrifau Cymraeg a fyddi creu yn yr oesau canol ddim wedi goroesi. Maen nhw'n bethau bregus yn da. Maen nhw'n tampio, mae Cymru'n wlad Llŷr, mae llyfrau'n tampio, maen nhw'n pydru, maen nhw'n cael eu bita gan bryfed, llyfrbry, tân, rhyfeloedd. Ac hefyd wedyn, yn yr 1915, pan gafodd Cymru i throi yn wlad Brotestanaidd, chwalwyr y mynachdau, collwyr llawer iawn. Ond jyst i enghreiffio hyn, mae yna rester o lawysgrifau oedd mewn mynachdy arall. Nid Ystrad Fflur lle creuwyd Llyfr Gwyn Rhydderch, ond mynachdy Margam yn neud Cymru. Mae yna rhestr sy'n goroesi o'r holl lawysgrifau oedd yn y mynachdy hwnnw. Dros 240 y lawysgrifau. Wel, dydy'r un ohonyn nhw wedi goroesi. Mae pob un o'r llawysgrifau yna oedd yn abadu Margam yn neud Cymru, dros 240, pob un wedi diflannu. Felly, dyn ni'n gwybod i sicrwydd bod y rhan fwyaf o'r llawysgrifau gafodd ei creu yng Nghymru wedi diflannu. Felly, mae'n hynod ffodus bod trysorau fel Llyfr Gwyn Rhydderch wedi goroesi, llyfr sy'n cynnwys, wrth gwrs, chwedl Branwen.